Jeya. Mfundisi. Nkosi yam. Ya. Ya man. Awuqinisele. Andikubizelanga Jeya intshumayelo namhlanje. Yes. Oh, yes. Andikubizelanga intshumayelo Jeya. Into kunayo Jeya ndifuna undithandazise man. Undithandazise ube unyaka wam lo. Unyaka wakho mfundisi. Ube unyaka wam lo Jeya man mfundini. Andikubizelanga ntshumayelo. Ndifuna lo unyaka Jeya ibe ngowam. Ndiva kakuhle mfundisi. Kodwa ke understand uthetha njani xa usithi kube ngowakho lo nyaka. Haleluya. Awu Jeya kundiva Jeya kundiva. Akundiva Jeya sekulithuba ngoku. Umama wekhaya wandishiya. Noko mntanam, noko ihlo ndiyamfuna uEfa apha ekhaya. Le ntsimi noko ndingahlali ndedwa ndinesiyali. Ndiyamfuna uEfa. Oh, yes. Ndiyamfuna uEfa Jeya. Ndiyamfuna uEfa yo Jeya ndiyamfuna uEfa ngeke. Injalo mntanam. Mfundisi, ndiva kakuhle. Usiyam? And ingxaki yam ke ngumfundisi libandla. Ibandla likhalaza. Kaloku akukho lula ukhokela abantu ngenankosikazi. Ungena apho ke wena Jeya. Eh? Ungena apho. Ungena apho Jeya. Apho ungena khona ungena apho. Uthetha njani? Jeya ungena apho kaloku wena kuze zonke into zihambe kakuhle mntana mntanam. UJeya, uJeya yamhlanyisa le nto Nkosi yami. Mamela mfundisi. Ya. Ayongxaki leyo. Kodwa ke ngoku ingxaki phi? Wena uthetha into eseyigqityiwe ezulwini. Nkosi yami. Akho nto ukuthandaza. Hayi Jeya. Ndiyakuxelela. Uthini ke ngoku? Uthini Jeya? Hayi mamela mna. Usakuthandaza lo mcimbi. Hayi kodwa ngithandaza. Seyiphenduliwe. Iphenduliwe imithandazo yakho. Khawuvele, khawuvele Jeya. Khawuvele uthetha ukuthini? UJeya. Awukandiva. Khawuvele Jeya uthetha ukuthini? Nakumela. Ha? Nakumela. Hayi Jeya. Nakumela mfundisi. Hayi Jeya. UJeya unjani naThixo? Hayi uJeya unjani? Mamela. Jeya. Umere. Buye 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 buye. Umere Jeya. Buye buye. Hayi Jeya umere. Ngizova ku buye. Uthini Jeya? Hlala hlala. Hayi bathi umere. Mamela mna. Uthini Jeya? Umere. Awuman Jeya mani. Baby, Yeah, my baby, baby. Ngibona wena ngiba novalo, ngiba novalo, ngiba novalo. Ngoxa ngibona wena ngiba novalo, ngiba novalo, ngiba novalo. Ngoxa ngibona wena ngiba novalo. Oh, aziba umntanam bamenzini kwelaa bhayi. So ayinto equmbileyo. Yini zange wathula kangaka? Hayibo. No, kungumntu othethayo lo mntana. Zange. Liyabona? Ye mntanam. Waqumba ngathi ubhujelwe inja utyiwa yintoni? Uva ntoni? Hayi noko. Hayi noko mntanam andikwazi unje. Andimazi lo mntu. Utyiwa yintoni? Uva ndawuni into ethi usuqumbe kangaka uva ndawuni? Yho! Hayi suka. Ngoba wena uzawuphumelela. Nyamezela Nyamezela mingo. Bekezela mingo. uNkulunkulu uzoba nawe ngoba wena uzawuphumelela. Kaloku mfundisi. Nkosi yam. Le ntwana enezwi eqhelezekileyo. Ayibona ntwana Hayi kaMary. man. Ndiyayibona. Ushiyile uMary ntwana. Kile. Hayi man Jeya. Now Mary is lonely. She is lonely. Hayi. Unida umntu ozamsondeza kuyo. Hayi And man mfundisi, Jeya. uThixo undityhilele wena. Nkosi yam. Ekuthandazeni kwam. Uthi uThixo Jeya uyakuyithanda le nto yoba ngaba ndithathe ipeni yale ntwana ndiyenze injabulo kum. Uvuyo. Mfundisi khandimamele kakuhle. Apha sithetha ngomntu olonely mfundisi. U need someone. And a leader. You are a leader. Come on. And uMary walapha enkonzweni. UMary Jeya. Walapha enkonzweni kuthi. Huh? Sikoyika man. Trust me. Hayi, ndinovalo ngale nto kaMary Jeya, kodwa ke kandiphi ithuba ke ndicingisise, ndicingisise. Kodwa uthi uMary Jeya? Mary, mfundisi, Mary. Hayi. Mary, Mary. Mary. Go and marry Mary. Hayi Jeya, Jeya, hayi. She's the one, mfundisi. Jeya, hayi Jeya, hayi, ndake ndiyatyise Jeya, uMary. Mary, mfundisi. Khange ndicinge uvele khona Jeya. Mary. Khange ndicinge. I know. Mntanenkosi. I know. Khange ndicinge, kodwa ndazipha ithuba wena Jeya ke ndiyetyise ndibone. Kodwa uqinisekile uba ngabo uMary is the right one? I'm telling you, mfundisi, le nto uyibonileyo yokuthandaza ndiyibonisiwe nam. Ndibona uMary mna, ndabona wena through prayers. Marry her, mfundisi. Qabula uthetha mna. Qubile Jeya, qubile Jeya. Right, laa mntu. Ingxaki yam noMary Jeya, uthe wathi go through iiproblem ezininzi, yoba ngathi ngoku ndithatha i-advantage yaloo meko Jeya. Forget the problems. Hayi Jeya. Problems, sijonge ngokuba unjani yena. Hayi, kwesiphi Jeya. isimo, yabo? Sijonge isimo akuso ngoku and attack. You have to attack ngoku. Asihlali, mfundisi. Attack. Asihlali apha. Nkosi yam. Asihlali apha. Ejeya, ithi nomthandazo omncinci le nto. Ukomjonga uMary. Ndiyakubona uMary Jeya, ayinithi nomthandazo omncinci undibeke nje kwesandla Jeya, undipha amandla. Amandla unawo, mfundisi. Bayekethe apha, fekethe apha, namandla unawo. Ndamqala ngapha uMary Jeya, ndamqala ngapha uMary. There are many ways to kill a cat. Many Suthi ways. umenza ikati, suthi umenza ikati, suthi umenza ikati Jeya, suthi umenza ikati. Hayi, besensiza nje umzalwane. Hayi Jeya, masike siphume kancinci, mntana nkosi. Ke siphume kancinci, sibethwe ngumoya, ke sifane bayidrink. Hayi, masemfundisi. UMary uright kodwa yena? I'm telling you, andiphazami. Mary. Ndike ndetyise. Mary, mfundisi. Azoyityisa mntanam. Marry her. Marry her. You have to trust me. So, Sike ndakoyika Jay, sike ndakoyika mntanenkosi. Jay unjani na Thixo yam? Nix. Xoxa ngona wena ndiba novalo, ndiba novalo, ndiba novalo. Xoxa ngona wena ndiba novalo. Hayibo mama, uhlamba isityeni? Hayi mani, ungazihlambanga because bendisiza ndizozihlamba ngoku. Yho, hayi mani, sendidiniwe mntanam nokuhlala kulaa room ebhedini. Qoma ndikhe ndibe nento endiyenzayo. Ungakhe kungcono sana sisi, because ebendistressa le yakho usoloko uzivalele apha erumini. Ndiyavuya ngoku ngcono. Sisi, kukho into estrange eyenzekayo ngoku. Ungxaki akafumaneki. Akafumaneki? Ewe. Uphi? Andimazi uphi and sekuziintsuku engekho. Iibhegi zakhe zikhona zonke erumini, kukho le ayikho le ncinci. Oh, hayi wethu, nowufumana inkazana lowo. Hayi mani mama. Sayolalisa kuyo ngoku. Hayi, asoze kaloku, iintsuku ezingaka, iintsuku ezingaka. Hey. Simbulele mntanam, yale nto iphantsi kesisu inamandla okufa noba uthe ngca kuyo. Uyava ke ngoku ihlo. Ya, ndiyayibambisa ihloko. Ya, uMichael undifowunele, ndiyabuyela ezintlantsini ke ngoku. Ya, ndiyabuyela ezintlantsini ke ngoku, uzophinda usheke wedwa. Ihlo, into endiyicelayo ke mna ke mntakwethu, ndiyacela ma ndingathethi, ukho uyigcine kakuhle indlu yam, ungandithethisi efondini. Ihlo. Ungandi- Into ehlo ka uthetha nendoda umane uzipita because wakhe emake minyaka emingaka umane usiwela, umane uwela, ukhe ubuye kulahleke izinto apha endlini okanye kutheni mhlawumbi. Ye kwedini. Into engxaki yakho nam. Heyi, andithethi ngolahleka kwezinto mna, ndithetha ngondithethisa apho. Uyandithethisa kwedini, ndikuthethelela kooMary, ndikuthethelela kooB, nangoku busandothuka nomfundisi kwedini. Oweit, noThixo wena, thuka umfundisi apha, ndithethelela nawe, ndiyaphela, ndiyabhitya. Yi thethelela wena kwedini, yas. Yazi hlo. Loo nto ndisithi ke ngoku yigcine le ndlu. Yazi hlo, xa ungumntu omkhulu into ijonga amaso mayi-two yaloo nto le, because wena khayicinge hlo, hayi khayeke ayiloo nto eblune ke, khayicinge, xa ungumntu funeke ukhe uzivise kamandi hlo. Vise kwamande. Utye noba atlamene umzimba othuwe nangamathumbu yahla atlamela kayo atlamezo itatlame ndizo ndizo ihlaphe ngomgogose yemathumbini yathi soloko usela ibhiya ubhityiswa yiloo nto Ah, futheni kodwa sothetha nje wena into endiyithethayo ihlu gcina indlu yam ungakulinga futhi wenze ne-b n b apha phinde laa nto ufako liyi apha. Trust my heart, I hope to die liso. Hope to die le ntoni? Hope to die. I trust my heart, I hope to die liso. Because andifuni mos relationship yam now because Please ihlu, please. Yeah, yabo isinuka ziphathela ngubani? Thetha wehlu. Cause into endizawuyenza mna ndase ndikhuphe ba umameli. Hayi kaloku. Hayi anditsho ndiyakhupha sendisitsho qha. Qha ke ndakubona uba umamele ihlu. Asondenze nix. So waba nini? Hayi soni wena ndiza kuxelela uzova ngam. Funa ubhala idate ingayilibali hle kwenze ndibele apha endlini. Eh kwedini ndithi uzova ngam andiva ta. Tyhini. Qha ndiyakuxelela zuziphathe ihlo man please man. Hayi hlo khasingathethi izinto ezininzi yazi iyanyebelela wena. Zawubuya yabona ihlo noba ndibuye noba nobayishaki kule kule game. Cause ukugqibelisa kwam ndaphantsi ubambiweli qha yamkane nantsika yam nehuku le yam. Into endizawubuya nayo wena ugcine le ndlu ihlo ulungisela fridge futhi. Hayi ndayilungisa. I-idlishe ihlo. But manhlo ngandithandela uba ungathiwa ungithembi andingomntana noko hlo. Sunyebelela cause into kayenzekile uzawuba ngathi ke ngoku uthethe amazwi aloko. Yem ndiyabuya kwedini. Ya hlo. Ndifuna wena into ofanele uba uyenze qha uziphatha ndithethi loo nto. Ya hlo. Laa nyama isekhona pha efriji? Jonga ihlo. Inyama isekhona efriji na? Ya hlo. Lesho nale space sakho siyazitsitsa pha. Mntanam awuzotsha ke lilanga ishushu kangaka. Awu. Molweni mfundisi. Molweni Mary. Molweni Mary. Akho nileqayo kodwa. Hayi akho nto isileqayo Mary. Ngoba mntanam bikhona into esileqayo. Besingasoze soyike Mary. Akaleqwa, aleqwa Mary amaSirayeli eJiphutha eleqwa kodwa uThixo esimkhonzayo wabasindisa amaSirayeli kwisandla samaYiphutha. Ndinguloo mfundisi njalo ongaleqekiyo mntanam. Awu Mary. Haleluya mfundisi. Haleluya Mary. Awu wase wamhle. Ah umhle uMary. Mhle umhle uMary Jeya. Umhle nyana. Yawu Mary. Nibheka ngaphi umhle kangaka intombi yakho? Sisatsiba apha etawuni mfundisi. Jeya. Jonga uMary. Mfundisi athi amaNgesi xa ethetha ngoMary ngomntu ofana noMary. Haleluya. Athi she's cute. Utyhuthi. She's cute. Utyhuthi kacacise Jeya. Kaloku ukhangeleke mhle. Umhle uyancomeka. Tshantsham. Unesidima. Ya, ya, ndayibona unyanisile. By the way, you look ravishing, sisi. Ya. Look ravishing. Inkosi mfundisi. Yewe man. Hayi mfundisi wethu singxamile. Nkosi yam. Sibe apha etawuni ntombi yam. Sawuphinda sibonane. Ibahle lentombi man. Khona libele mfundisi. Khona libele. Ah, khona nilibeleyo nje. Akho nilibeleyo. Hayi ke thank Okay ke man. Right. Nambe kakuhle. Uncumo lwakho luyaqoshisa uthando lwakho luyaqinisa ngikaze ngithanda umuntu kanje uthanda umuntu kanje uncumo lwakho luyaqoshisa uthando lwakho luyaqinisa ngikaze ngithanda umuntu kanje ngithanda umuntu kanje. Down, mama. Down it, down it. Down it, down it. Down it, down it. Sana mfazi, ithini Yoni. le mfundisi? Utheni ungathetha ngobutyuti nje? Down, down. Hayi wethu akumqhelanga na umfundisi yamazi umfundisi othanda izinto. Andimqhelanga Thanda umfundisi. nojibuka. Down it, down it. Eh wasimbulele. Down it, down it. Uthathela phezulu kanjani izinto? Down it. Siya ekhokuthi kuthi. Ekherikuthi. Down it, down it. Hayi sibulele. Sukuba namaphapha. Mfundisi. Mfundisi. Mfundisi, ndithi kwakho ndilibele ndizama ukubonisa kulaa nto yomcimbi kaloku besilaa mntu besithe ngawo nje. Mfundisi unjani mfundisi? Jeya. Sithethe kakuhle nje but Jeya. Bethwele uvalo mntanenkosi. Bethwele uvalo Jeya. Akho ndilahlekileyo Jeya. Akho ndilahlekileyo. Masibethe emqaleni mntanenkosi yam. Akho ndilahlekileyo bethwele uvalo. Hayi masitye mfundisi. Anjojoza uvalo. Nangona bengenzi. Anjojoza. Anjojoza uvalo Jeya. Anjojoza mntanenkosi yam. Hayi masitye sobabini akwandithini. Akwandithini. Kodwa le yenzelwe uMary mfundisi, mama umfundisi uMary. Suppose le. Masibethe emqaleni mntanenkosi. Suppose kuthiwa nguye le nto. Angiphambulwe uvalo Jeya. Ngaziva mntanam uba. Mfundisi, funeka ube uyibamba le nto. Xa uyitye funeka indlela oyitye. Yayibona? Kanti mfundisi umdala wena kwazi nje. UMary umanzi, yho imali sokolezi. Nje. Jeya. Yazi ba. Ngide zandomjola ngoma. Kakhulu. Kakhulu Jeya. Hey, Kubando, Masudi Lafo, Fuyolo, Dali we love you. Bible, Fede Milanga, Sfelanga with Astro, Fute Kaku, so easy, easy, Campsis. Afune Danis, Mixan, Mjito, accomplices. Afune Papa, my papa, the helicopters. Waputa Luta, Nanis, Yabuya, like Hamasis, Kamasis, Suputa Luta, Ngabuya Pagamis. Will you be my one and only sisu yangisanganisa uNkulunkulu wahlanganisa ngawanakile amahita bazosela ngama-chainsaw bezama ukuhlukanisa ah phofu sasela baba since nix ah zithumela bomalume usizo bamisisi na hopeful abazali bagrand khule ngamuva ufule ilove ngawe yamkhulu mama yeah.